Ubu naho uwo guhuza na nyenicubahiro perezida, umukuru w'igihugu, ni kihe kintu wamusaba nka Donti? Mm? Ni kihe kintu wasaba umukuru w'igihugu? Uwo bahuza n'umukuru w'igihugu, ni kihe kintu wamusaba? Jewe icyo nomusaba ni uko yompa igice c'igihugu. Donti. Bakunzi ba August bijye nazanye umwana no kuri kumana, ndaguha umwana nikwege, ariko untwenza n'imbavu zirumye. Oya, kuko ngasubiremo neza bakumwe n'abakunzi ba August. Nomusaba igice c'igihugu. Umusaba ko umwuga hagati na hagati, kubera iki umusaba ico kintu ga Donti? Nico kintu wumva nyene ukeneye cyane gusumba ibindi bintu? Oya, none wibaze, none ushatse ntiwomusaba intuzeyo amahera n'ibindi, ubutunzi, ariko jewe nacaguye ko nomusaba igice c'igihugu. Yes, rero bakunzi ba Wagos TV, mwiriwe cyangwa se mwaramutse bivanye naho umwe wese aherereye. Mucumva ijwi muca mumenya ko ari wa wundi umwe ku mubumbe umwe ku isi yose, nkuko musanzwe mubimenyereye. Kuri mikoro ya mbere aba ari Didi Dakim. Kuri mikoro ya kabiri, nkuko mubibona, ndi kumwe n'umwana, sinavuga ko ari umwana, ariko reka tuvuge ko ari nk'umwigeme kuko arisomboye. Tuvuge ko ari umwigeme. Tugiye kumuganiriza, atwiganire ibijyanye n'ubuzima bwiwe canke n'ibyo asanzwe akora mu buzima busanzwe. Reka tumwakire muri buno buryo. Turakwakiriye mu bwami bwa Wagos TV. Murakoze cyane, bakunzi ba Wagos TV. Ndabaramukije. Hama jewe mu mazina yanje nitwa Ineza Brookson Branch, nkaba nkora akazi ka film. Watanguye filime ryari? Novuga ngo filime ya mbere natanguye gukina nari mfise imyaka 7. Imyaka 7 uko. Wari ufise imyaka 7. None Gadonti, ya filime wayinjiyemwo bigenze gute? Ninde yakunjije muri filime? Ni mama. Ariko je naravyiyumvamwo igihe bakina. Na je nari mfise impamvu zo gukunda filime, kandi narakunda filime gose. Okay, warakunda filime gose. Ni Donti, nizihe filime wowe warakinye zakunzwe cyane canke zakumenyekanishije? Sinovuga ngo ni nke, ni nyinshi, kuko hari na nyinshi nibagiye, hari nyinshi mfise mu mutwe, kuko jewe mu bisanzwe hari filime nyinshi zandugije. Uriyumva gute kuba washoboye guhamagarwa mu bwami bwa Wagos TV tugakoresha ikiganiro? Uriyumva umeze gute? Nyene ndaryohewe. Okay, merci beaucoup. Hama nkuko usanzwe ubizi, kugira ngo dushobore gushika hano, narashoboye kuba ntohoza amakuru ajanye n'ivy'iwawe. Barambwira yuko Donti yawe bari umwana akunda gusenga cyane. Wowe ubivuze kwiki? Ababikubwiye bavuze ukuri, kuko jewe ndakunda gusenga cyane cyane ko Imana ariyo izi kungena ibigenza. Nico gituma nanavumye muri irya minsi, kuko Imana niyo yanshoboje nkaba narashitse aho ndi ubu. Kandi ndabishimira Imana. Kuvuga ko Donti ari umuntu akunda gusenga cyane, umunyamasengesho. Eske kuva aho utanguriye gusenga, ni nakahe kamaro umaze kubona kava mu gusenga? Akamaro ko kuva mu gusenga kweri ni byinshi cyane, kuko umuntu ntashobora kuvuma. Urazi hari benshi bari inyuma yacu batavumye. Si uko twebwe tubaruta intuzeya ubwiza cyangwa ibindi, ahubwo ni uko Imana yacu. Ariyo yadukoresheje ikadushikana aho tugeze. Nanje si ibyo gusa, yarandinze kuba nkiriho ni ubuntu, hari na benshi bapfuye. Donte, ndakubaze akabazo. Ndashaka umbwire ni ikihe kintu wirata mu buzima? Nta kindi atari Imana. Merci beaucoup, Dontia. Ndumva kumenga uri umwana aciye ubwenge cyane, vraiment ndumva kumenga urugurutse cyane. None ga Dontia, hari akantu nkunze kumva cyane bavuga ko abantu benshi cyane basanzwe bakora ibintu vya filme, abantu basi bakora ibintu bijanye n'ibintu vya media, yuko ari abantu usanga badasenga, usanga ari abantu badakije, yani usanga bigira ibintu bakina ugasanga nivyo bagiramo. Eske we nka wewe ubivuze ku iki ga Donti? Uba ahantu iki niki kintu babwira? Oh, si byinshi, ariko nashaka kuvuga ati hari benshi basenga n'abadasenga. Muri filime hariho abasenga n'abadasenga, ariko benshi muri bo barasenga, ariko benshi muri bo ntibasenga. Urumva wowe ucagura icyo ushaka. Nyamba ari gusenga, jewe rero cyo nobahanuye ni uko tari benshi, kandi ibintu bya sinema si uko ubuzima bwacu aba ari ubwo nyene. Hariho igihe nkina ntukana ndi umutandero. None no kubaza mu buzima bwanje, wibaza ngo zoba ndi umutandero cyangwa? Oh, icyo novuga ati ibyo dukina ni nka filime, ariko dushaka guhanura abari muri ubwo buzima kugira bihane hama basenge nabo. Si gusigura ngo twebwe ntidusenga. Donte, none ko kuzi ko uri umwana mwiza wishura neza, abavyeyi bakureze neza, n'akahe kajambo wobwira abavyeyi bawe canke wobasaba? Jewe abavyeyi banje nobashimira ko bandeze. Byari bigoranye, ariko barandeze nkashobora gushika muri ino myaka. Naho nyene iyo hataba harimwo support y'abavyeyi banje, sinari kuba ngeze aha hantu. Ndabashimira cyane kandi ndabasabira ubuzima bwiza. Urakoze cyane, Donte. Wiga mu wa kangahe ga Donte? Oh, jewe ngiye mu w'indwi kandi ndiko nigira mu w'indwi nyene. Ah, uvuga ko wiga mu w'indwi? Mm. Uraciye ubwenge cyane. Hama Si Donte, jewe. Narabonye filime nyinshi cyane wakinye. Shaka kukubaza, je nanje mfise filime vuba cyane ngomba gukora. Ndashaka umbwire, kuko uwo mwanya tuvugana wama uri umusitari, kuko narinze ndakurondera bisiguye kuri umusitari. Sawa rero, ufise filime ngomba gukora. Eske nk'ubu nokurondera ntuzohava unsaba amahera nk'abandi, cyangwa se wewe urashobora kuzoza kumfasha nyene nk'uko uri umusitari nemera? Burya iyo abantu bafatanye ukuboko baragera kure. Rero nk'abashaka amafaranga, yego twese turayakeneye, ariko ibintu byose ni Imana. Nyamba none utigeze ukora filime n'abandi, bazokurondera gute? Ariko ubahaye nk'uno munsi, umunsi ukemera ukabafasha, ejo nabo bazogufasha, ushatse amahera bakazoguha. Rero jewe ico nsaba abantu ni kuza turafashanya, kuko ntituzi imbere ya mugenzi wacu ko azodufasha cangwe. Nico novuga. Donte, nongera ndakubaza, nuwuhe mukinyi wa filime mu Burundi wifuza kuzokinana nawe filime? Iyumvire neza, nuwuhe mukinyi wumva ko mu Burundi mu bakinyi bose uzi ko bakina amafilime wifuza ko muzokina na filime? Oh, nk'uko mubivuze, jewe gusa nta bakinyi mba mfise nocagura, ariko ndafise abo nocagura basi muri uno mwaka. Caguye Kado. Kado. Kubera iki kuvuga Kado? Kado kubera iki? Nuko yo bakinye neza gusumba abandi, nuko bafise filime zakunzwe gusumba abandi, canke ni kubera iki? Oya, si uko, ariko iyo ubuntu cyangwa iyo wiyumviriye ku muntu, ushaka uwo muntu ko mukorana, ntibisaba ngo umwe ngo abe yakinye rwose kurusha mugenzi we, ahubwo bisaba umutima wawe wipfuza nde cyangwa ushaka gukorana nande muri uwo munsi. Okay, urumva ko wumva wowe ushatse kuvuga ko wifuza gukina na Kado Lavere. Ubu naho uwo guhuza na nyenicubahiro perezida, umukuru w'igihugu, ni kihe kintu wamusaba nka Donti? Mm? Ni kihe kintu wasaba umukuru w'igihugu? Uwo bahuza n'umukuru w'igihugu, ni kihe kintu wamusaba? Jewe icyo namusaba ni uko yompa igice cy'igihugu. Donti. Bakunzi ba August, bijye nazanye umwana no kuri kumana, ndaguha umwana nikwege, ariko untwenza n'imbavu zirumye. Oya, kuko ngasubiremo neza bakumwe n'abakunzi ba August. Nomusaba igice cy'igihugu. Ubusaba ko umwuga hagati na hagati. Kubera iki umusaba ico kintu ga Donti? Nico kintu wumva nyene ukeneye cyane gusumba ibindi bintu? Oya, none wibaze, none ushatse ntiwomusabe intuzeye amahera n'ibindi, ubutunzi, ariko jewe nacaguye ko nomusaba igice cy'igihugu. Aba atakiguhaye naho? Atakimpaye nyene nimusaba nyene ibintu bibayabaye byo hasi gusa. Okay, nk'ivyo basi bibaye nyene ugira gice kuraba. Jewe nuko yompa parasera imwe. Imwe? Oya, kwanza imwe, parasera 8 mu gihugu. Ziri mu ntara za hehe na hehe na hehe? Intara ya Bujumbura, mu Kamenge, hose, Igitega hose, no mu Gihosha, no ahantu hose, kuko sinohavuga ngo ndahamarire. Dontia, ushatse kuntwenza uno munsi vraiment. Guys, ni ukuri kubana je uno munsi ndiko ndasaba muhira asange banshuhirije amazi, kuko numva mbabara mu mbavu, kuko nahuye n'umwana ibi ntariko arankorera si ibyo kuvuga. Dontia, uremera ko by'ukuri uri umukinyi wa film? Yes, of course. Wow, nakongereza sigaye ukazi. Nimba uri umukinyi wa filime koko, oh, ndashaka ugire akantu gatoyi, okay, wereka abakunzi ba Ghost TV ko koko yo ari Donti wanyawe twazanye, kuko barashobora kuba bakubona muri zirya zindi filime bakavuga ati: "Eh, vraiment umwana arazi kwagitinga," ariko turashobora kukuza bakavuga ati: "Ah, uyu mwana kumenga si umwe tuba tumenyeye." Ndashaka ugire akantu k'akagisiyo gato, akantu k'akagisiyo gato ugakine kugira ngo abakunzi ba Ghost TV bemere ko ari Donti wanyawe twazanye, umwe azi kwagitinga, yeah. Kajipo kutarahisha wahishije, kutanyishura, eh? Abantu muri kwegera, urazi ubu nyene ko nokuniga vyanka bikunda. Kundaba umenga ni tiyo ntogenda umva hinge ngende ku kazi sanga utarahisha umbone ubu nyene ce ndakwicira ngaha nyamba utanzi jewe je sintinya so, sininya nyoko. Sininya nandi wumvise. Okay, Dontia, merci beaucoup. Ndumva urazi gukina cyane. Dontia, niyihe yindi mpano wowe ufise uretse gukina film? Jewe nkeneye kuba umukameramani aduza na filime kugira nshobore kuza nanje ndidugiriza. Nivyo nyene. Ndumva ushaka kuba umukameramani. Niyo mpano urayifise? Nta yindi mpano woba wumva muri wowe ufise abavyeyi bawe batarashobora kumenya ku buryo woshobora kuyikoresha? Impano mfise jewe, impano mfise ni nyinshi. Okay, nk'izahe? Harimwo kuririmba, harimwo no kuba umujournaliste. Usanzwe uzi kuririmba? Eh. Turirimbire gatoyi twumve. Yesu uri inkuru, naco nzotinya, ibiri imbere urabibona. Dontia. Ni comédie irajamwo. Ndabiva. Dontia, urakoze cyane. Waranje utatinda kwikwegera ndakibona. Dontia, urakoze cyane. Ndumva urazi kuririmba. Raba rero uje mw'ishengero ryo kuririmbira Imana. Dontia, sinzi kuzi kuririmba nk'uko, vraiment urumva nsigaye usumbya na ba Fotra kuririmba. Dontia, urakaze cyane vraiment. Dontia, n'akahe kantu usaba abakunzi ba Wagos TV dusozera ikiganiro? Ico nobasaba ukuza bo barakurikirana amafilime yanje, yaba muri timu cangwe muri YouTube Yesu Faraja cangwe ahandi hantu hose. Kandi bishobotse barabe nyene wamaze kubyumva. Okay, Dontia, tugushimire cyane. Nizere ko n'undi munsi nitwagukenera uzotwitaba. Nta kibazo. Okay, urakoze cyane. Ngira ko nshimira n'abakunzi bacu ba Wagos TV mubana natwe umunsi ku yundi. Ndabashimire cyane vraiment, mvuge ngo aho muherereye hose mwubahwe ebana. Imana ibampezagiriye cyane ibe mu byanyu. Oh, nkuko musanzwe mubimenyereye, kuri mikoro ya mbere ya Didi Dakim, kuri mikoro akaba twari kumwe n'umwana dutwengeje imbavu zirumye. Guys, ndabasaba duhurire muri commentaire mumbwire ni ikihe kintu mwigiye kuri uno mwana. Vraiment uyu mwana nasanze ari uwundi muntu, sanze ari umwana yugurutse cyane. Ebana, urashobora kumubona umenga ni muto, ariko sanze hari ibindi bintu azi kandi biremeye cyane. Reka rero ndabashimire cyane, ndabibutsa gukora subscribe kuri Wagos TV kugira ngo ibintu turishize gukora ibintu bisa neza kandi ndushirize no kubaha ibikorwa byiza cyane. Reka ndabashimire cyane, mvuga ngo mube amuba mwubahwe, mwarahezagiwe cyane. Ciao ciao.